Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa YouTube, dimanapun kalian berada, selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel YouTube kami. Seperti biasa, kehadiran kami kembali di hadapan Anda tentunya ingin berbagi sedikit informasi menarik yang bermanfaat seputar kesehatan menggunakan bahan-bahan herbal alami. Sebelum saya berlanjut, saya ucapkan terima kasih kepada kalian semua yang sudah mengeklik video ini dan juga mensupport channel YouTube kami ini dengan cara klik tombol subscribe dan bunyikan tombol lonceng. Saya doakan semoga kalian dalam lindungannya, diberkahi umur panjang, lancar rezeki, dan lancar segala usahanya, serta dijauhkan dari segala macam penyakit. Amin amin ya robbal alamin. Nah, dalam video kali ini saya akan kembali berbagi resep pada kalian yang masih mengeluhkan keluhan sakit batuk berdahak dan sesak nafas. Selain karena infeksi, batuk berdahak ternyata juga bisa menjadi salah satu ciri-ciri asma. Sebagian penderita asma tak hanya mengalami sesak napas, tapi juga batuk berdahak hingga berhari-hari. Batuk yang mengeluarkan banyak dahak menandakan bahwa saluran pernapasan Anda sedang meradang. Sesak napas merupakan keadaan saat tubuh kekurangan suplai udara yang berisi oksigen di paru-paru sehingga memberikan sensasi yang tidak nyaman. Sesak napas dapat terjadi karena berbagai faktor penyebab yang umumnya bersumber dari organ yang berperan penting dalam peredaran darah, kaya akan oksigen ke seluruh tubuh. Yaitu paru-paru dan jantung. Namun hal ini bisa diatasi dengan menggunakan bahan-bahan herbal alami yaitu kunyit, ketumbar, dan bawang putih. Kunyit bermanfaat untuk menyembuhkan penyakit pilek dan batuk. Kunyit dinilai memiliki probiotik asli, jadi ketika dikonsumsi dengan makanan yang berprotein tinggi, ia dapat membantu pencernaan dan mencegah pembentukan gas. Caranya yaitu siapkan dulu bahan-bahannya yaitu kunyit, ketumbar, dan bawang putih. Lalu rebus semua bahan dengan takaran 3 gelas. Lalu tunggu sampai air mendidih dan menyusut menjadi 2 gelas. Lakukan cara ini secara rutin 2 kali sehari. Nah, ini dia hasil dari rebusan bahan tadi ya. Silahkan mencoba. Terima kasih sudah menonton, dan jika kalian suka dengan video kami, jangan lupa share, like, dan komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.